Il était une fois, dans une petite ville bordée de collines verdoyantes, deux jeunes âmes passionnées par l'amour. Leurs noms étaient Léo et Camille. Ils se rencontrèrent un après-midi de printemps dans le jardin public, un lieu de rencontre pour les rêveurs et les solitaires. Léo, un jeune homme aux yeux clairs et au sourire timide, passait son temps à lire des poèmes sur l'amour. Camille, quant à elle, était une artiste dans l'âme, peignant des tableaux vibrants de couleurs, souvent inspirés par les émotions qu'elle ressentait. Leurs regards se croisèrent un jour, alors que Camille dessinait sous un vieux chêne, et Léo passait près d'elle, perdu dans ses pensées. Intrigué par la beauté de ses coups de pinceau, Léo s'arrêta et l'observa en silence. Camille, levant les yeux, le remarqua. Elle sourit et l'invita à s'asseoir à ses côtés. Une conversation naquit alors, douce et naturelle, comme si le destin avait tout orchestré. Ils parlèrent de l'amour, de la beauté, des rêves qu'ils portaient dans leur cœur. Camille lui confia que chaque œuvre qu'elle créait était une lettre d'amour qu'elle adressait au monde, et Léo lui révéla qu'il écrivait des poèmes pour trouver un sens à ses émotions. Les jours passaient, et chaque moment passé ensemble devenait une mélodie douce, un échange de mots et de gestes tendres. Léo écrivit un poème pour Camille, où il comparait son amour à la lumière d'un phare, illuminant la mer sombre de sa vie. Camille, quant à elle, peignit un tableau représentant un ciel étoilé, où chaque étoile était un souvenir qu'ils créaient ensemble. Ils se comprenaient sans avoir besoin de mots, leur cœur battait à l'unisson. Leur amour était un mélange d'intensité et de simplicité. Ils n'avaient pas besoin de déclarations grandioses, car dans leurs yeux brillait la vérité de leurs sentiments. Ils se promenaient dans les ruelles de la ville, main dans la main, échangeant des regards complices, savourant les petits instants de bonheur. Chaque rencontre était une promesse, chaque sourire un serment silencieux d'être là, l'un pour l'autre. Mais, comme toutes les histoires d'amour, leur relation fut mise à l'épreuve. Léo reçut une offre d'un grand éditeur pour publier un recueil de ses poèmes, ce qui le fit partir pour une grande ville. Camille, de son côté, était invitée à exposer ses œuvres dans une galerie à l'étranger. Leurs chemins se séparèrent, mais l'amour qu'ils partageaient ne cessa jamais de les unir. Le temps passa, mais l'amour entre Léo et Camille resta présent, malgré la distance. Léo écrivait des lettres, chaque mot imprégné de tendresse et de nostalgie, et Camille envoyait des toiles, des fragments d'elle-même sur la toile, à travers les frontières. Un jour, des années plus tard, après avoir connu la gloire et la reconnaissance, ils se retrouvèrent enfin dans ce même jardin, là où tout avait commencé. Leurs regards se croisèrent à nouveau, et ils se rendirent compte que, même si la vie les avait emmenés sur des chemins différents, l'amour qu'ils avaient partagé était le fil invisible qui les avait toujours reliés. Léo prit la main de Camille, et ensemble, ils s'assirent sous le vieux chêne, là où tout avait commencé, où les rêves et les espoirs se mêlaient à l'amour. Leur histoire, comme un poème et une peinture, était devenue éternelle.